Haşim. Allah göndermiştir sizi. Başımıza haber gelmiştir Harbi Hazretleri. Tüccar Ebu Mansur zehirlenmiştir. Emirde kabahati beyimiz atmıştır. Metul Bey'imizi bir kez zehirin pençesinden çekip alırız. Şimdi de iftiranın elinden olacağınızdan şüphemiz yoktur. İnsanı ölümden eceli korurmuş Artuk Bey. Bizlere düşen de bir yiğidi ecelin pençesinden almak için vesile olmaktır. Tez varalım Ebu Mansur'un yanına. Nereye gidersiniz? Emir Hazretleri'nin katı emri vardır. Biz değil. Harbi Hazretleri girecek. Kimse giremez dedim. Duymadın mı? Varın gidin omunuza. Beyimizi ölüme mi terk edeceğim? Çekilin yana! Şimdiye dek ne dediyseniz yaptık. Lakin Ebu Mansur'un yaşaması için Arabi Hazretlerini içeri alacaksınız. Ya o sağ salim içeri girer ya da buradan kimse sağ çıkamaz. Neler olur burada? Emir Hazretleri'nin evinin içindeler. Görmez misin? Tek derdimiz Arabi Hazretlerinin Ebu Mansur'a şifa vermesidir. Onu içeri alın. Beni takip edin Arabi Hazretleri. Emir Saadet'in emrini sen de mi çiğnersin? Ben sadece Ebu Mansur'un emirlerine itaat ederim. Çekil! Buyurun Arabi Hazretleri. Ateş! Hamza. Hamza. Annemle etini alan atları toplayasın. Yakınlarda bir yerde gizlenin. Benden haber bekleyeceksiniz. İşler iyice karışacak. Beyimizi yalnız koymayacağız. Eyvallah kardeş. Beyimiz için ne gerekiyorsa yapacağız. Burada dökülecek kanımız varsa beyimize helal olsun. Merak etmeyin sultanım. Devletimize zeval gelmeyecektir. Yokluğunuzu Emir Saadettin aratmayacak.
Saray erkanı böyle bir müşkül durumda Arabi Hazretlerini geri çevirdiğinizi öğrenirse sultanımızla birlikte hepimizi mezara koyar. Evvela sizi. Sen beni tehdit mi ettin Aziz? Ben ömrümü sultanımıza adadım. Vazifem neyi gerektirirse onu yaparım. Gerekirse sultanımız için canımı da veririm. Emir Saadettin. Eğer ecel vakti gelmişse Rabbimin bu zavallı kulu değil, hiç kimse sultanımızı ecelin pençesinden alamaz. Lakin sen bu vesileye mani olan kişi olarak mimlenirsin. Eğer sultanımız ölürse seni kendi ellerimle öldüreceğim. Buyurun. Ahval nasıl? Ahval hala kötüdür Emir Hazretleri. Arabi Hazretlerine müsaade edesin. Şimdiye kadar ne ettin? Midesini boşaltmaya çalıştım. Lakin fayda etmedi. Anlamadığım şeyler olmakta. Gözünü üzerimden ayırma. Merak buyurmayın Emir Hazretleri. Bana bir tas ver. Kan durumuna bir bakalım. Hay hay. Şimdi sana söyleyeceğim bunları emin edesin Hekimbaşı.
baktığımızda hala sağda. Lakin vaziyeti vahimdir. Emir Saadettin. Suç Ertuğrul Bey'in üzerine atmıştır. Onu tutsak etmiştir. Ne yapacağız? Emir Saadettin handan hepimizi dışarı çıkart. Toya davet edilen beylere haber saldık. Yarın hepsi otağımıza gelecekler. Aslan Hatun da yoldadır. Sultana bir şey olursa Ertuğrul Bey kurtulamaz. Sultan mı? İlmi Mansur Sultan mı? Hasbinallah. Nasıl olur bu? Ebu Mansur. Sultanımız Alaaddin Keykubat'tır. Tebdil kıyafet gelmiştir. Lakin bu hususu dillendirmeyelim. Elzem olanlar dışında kimse bilmesin. Demek onca telaşın sebebi budur. Ne yazık ki sultanımızı böyle kara bir günde tanımak da benim kaderimmiş demek. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Ertuğrul Bey'imiz bu işin içinden tek başına sıyrılamaz. Ne demek tek başına? Bizler arkasındayız oğlum. Bütün beyler de arkasında duracak. Evelallah. Ana, sultanın yaşaması gerek. Yoksa Ertuğrul Bey... Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Benim evladım hiçbir zaman böyle bir şey yapmaz. Lakin daha da beteri azala sultanımızın başına bir iş gelirse devletin bekası tehlikeye girer. Artuk Bey, yarın Türk beylerine gidip bu meseleyi anlatacağız. Hep birlikte hana gideceğiz. Bu işi kim yaptıysa veya evladımın üzerine kim attıysa hesabını soracağız. Artuk Bey, Dündar ve sen obanın başında kalın. Ola ki Ertuğrul'a veya bize bir şey olursa babamız başsız kalmasın. Ana, Dündar, sen beysin. Ertuğrul Bey olmadığı zaman obanın başısın. Sen hiç merak etme Esma Hatun. Gözün arkada kalmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Müsaade edesiniz. Sultanımız vefat ederse neler olacağını bilecek kadar bilge biri olduğundan şüphem yoktur. Emir Hazretleri, Arabi Hazretleri ne buyuruyorsa ona uyacağız.
Büyük dağın dumanı büyük olur kızım. Ertuğrul'un düşmanı çoktur. Lakin dostu da çoktur. Sen tasalanmayasın. Ana. Kızım Halime Sultan Hatun. Ana nedir bu başımıza gelen? İmtihandır kızım. İmtihandır. Ertuğrul Bey iş yaptığı tüccarı niye zehirlesin? O tüccar değildir Aslan Hatun. Sultan Alaaddin'dir. Sen ne dersin Halime? Ana. Eyvahlar olsun. Vaziyet sandığımızdan beterdir. Devletin bekası ve Ertuğrul Bey'in canı tehlikededir. Sen onu imdiye dek nasıl tanımadın Halime? Yıllar evvel hapse düşmeden önce gördüydüm. Babamla kaçmak zorunda kaldık. Başlarda tanır gibi oldum. Lakin hatırlamam vakit aldı. Bu işi kim ettiyse bir taş atıp 1000 kuş vurmayı bilecek kadar akıllı biri. Tel tel döktünüz ümitlerimi. Tel tel ayırdınız beni sevdiklerimden. Muhannete muhtaç ettiniz. Düşmanıma köle ettiniz. Ey gidi çolpan yıldızı. Nikahının prensesiydin. Çavdarların sultanı oldun. İmdi de karnında ve benle bir soysuzun kalesinde zavallı bir kuş gibi esir düştün. Katerina. Gel Vasilius. Sana güzel bir haberim var. Bana nicedir aradığım imkanı verdin. Tüm düşmanlarımdan kurtulma imkanını. Yarın hepsi yok olacak. Evladım doğmadan babasının intikamı alınmış olacak. İntikamımız alınmış olacak. Evladın doğup büyüdüğünde yaptıklarını görüp seninle gurur duyacak Katerina. Gurur duyacak. Hanında sultan zehirlendi. Bunun acısı da yeter. Seni ellerimle öldürsem ne fayda? Dua et de Arabi seni kurtardığı gibi sultanımızı da kurtarabilsin. Allah'ın izniyle kurtaracaktır. Bana öfkeni gözlerinden okurum Emir Saadettin.
zehirlemediğimi gayet iyi bilirsin. İçindeki bu kin, sultanımızın uç beyliği görevini bana verdiğinde ortaya çıktı. Senin benim uç beyli, benim gibi Selçuklu'nun emirinin ne alıp veremediği olur. Ne alıp veremediği olur. Etrafında kim varsa zehirliyorsun, değil mi? Yalnızca sultanımızı da değil, Kimi dersin Emir Saadettin? hırsınla zehirledin aslanı. Senin dediğini kulağın işitir mi? Aslan benim hatunum olmayı kabul etmedi. Neden? Neden? Senin yüzünden. Evet. Evet. Senin yüzünden. Obasının başına geçecekmiş de Aliyar Bey'in vekaletini yerine getirecekmiş. Ömrünü obasına adayacakmış. Neden? Senin yüzünden. Sen onu yalnız koymayacakmışsın da. Ona da, obasına da arka çıkacakmışsın. Ya ben? Aşık olduğum kadını benden aldın. Bu topraklara geldiğin güne lanet olsun Ertuğrul. Emir Saadettin. Seni seviyor dahi olaydı. Yine de obasını bırakıp gitmezdi. O yiğit hatun, obası için ömrünü vermeye hazırdır. Sen onu gerçekten seviyor olaydın, onunla gurur duyardın. Ona destek olurdun. Seninki yalnızca inat. Sana hayır denmesini gururun kabul etmez. Hakikat bu. Bir vakitler sen de gönlü olduğunu bilmez miyim sanırsın? Kafa. Tek vur Vasilius! Güç! Cesaret! Ve inanç! Bunlar ancak ve ancak asil kan taşıyan şerefli askerlerde bulunur. Bu askerler sizlersiniz. Korku, zayıflık ve acizlik
gelecek ve Tanrı'nın bize vaat ettiği cennetimize kavuşacağız. Bu son savaşımızdır. Medeniyetimizin son karesini kanımızın son damlasına kadar koruyacağız. Çok yaşayacağız. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Bey her daim dininin, devletinin, töresinin ardında olmuştur. Sizleri canı pahasına korudu, kolladı. Şimdi sıra sizdedir. Ertuğrul Bey elim bir hadisenin vuku bulmasıyla müşkül vaziyete düşmüştür. Hayma Hatun, dert neyse diyesin. Ertuğrul Bey'e canımız fedadır. Bilirim. Bundan sebep sizlerle bir araya geldim. Devletimizin sultanı Alaaddin Keykubat Hazretleri bir süreden beri Ertuğrul Bey'in misafiri olarak obamızda bulunmaktaydı. Bu ne şeref. Hayma Hanım, bu ne şereftir, sultanımız da gelmiş. Keşke biz de bilseydik. Bu ne şeref. Beni dinleyesiniz. Sultan Alaaddin Keykubat Hazretleri dün Hanlı Pazar'da birileri tarafından zehirlendi. Ne cüret ya? Nasıl olur? Kim böyle bir şey düşünmez? Ne cüret? Bu bela mesnetsiz bir iddia ile Ertuğrul Bey'in üzerine yıkılmıştır. İftira atılmıştır. Kendi sultanını zehirlemekle isnat edilmiştir. Olmaz öyle şey. Ertuğrul Bey yapmaz. Beyler, bu hadise gelişi güzel değildir. Hususi olarak düşünülmüştür. İftira zehri yayılmadan durdurulmalıdır. Bundan sebep eğer biz Ertuğrul Bey'in ardına durmazsak sonu hayırlı değildir. Gidelim. Onu kurtaralım. Ne gerekirse yapalım Hayma Hatun. Gideceğiz. Emir Saadettin Ertuğrul Bey'i tutsak edip yargısız infaz peşindedir. Buna asla müsaade etmeyeceğiz. Ya evladımı da sultanımızı da bu gayya kuyusundan kurtaracağız ya da hep beraber bu belanın esiri olacağız. Ne durur Hayma Ana? Ertuğrul Bey'in sonuna dek arkasındayız. Evet Hayma Ana. Allah sizlerden razı olsun. Vakit istikbalimizi kurtarma vaktidir. Allah sizlerden razı olsun. Vakit istikbalimizi kurtarma vaktidir. Ey zor durumda olanların imdadına yetişen Rabbim. Ey varlıkları bütün halleriyle gözetip koruyan Rabbim. Ey merhametlilerin merhametlisi. Muhakkak her şey senin tasarrufundadır. Sen dilemedikçe bir yaprak dahi kıpırdamaz. Hikmet sahibi sensin. Kudret sahibi sensin. Eğer sen şifa vermezsen hastaların şifası kimden olur?
vermezsen dertli kullar kime sığınır? Dardaki kullarına yardım eden sensin Allah'ım. Yakarışımız ancak sanadır Allah'ım. Bütün aczimizle sana sığınıyor ve yardım diliyoruz. Senin dinine hizmet için mücadele eden bu kuluna, Şafi ismi şerifin hürmetine şifa eyle ya Rabbim. Yüce Habibin hürmetine dualarımızı lütfen kabul eyle. Kabul eyle. Kabul eyle. Neden beni görmek istedin? Ne istiyorsun? Sultanın ahvali nedir? Can çekişiyor. Ne istiyorsun? Eğer hain içimizde değilse Vasilius sultanın handa olduğunu biliyor demektir. Sultanın burada olduğunu öğrenmesi mümkün değil. Sultanın sarayında bir hain olduğunu biliriz. Nereden çıkartıyorsun bunu? Sultanın nikahdaki gözü haini söylemek için bana gelirdi. Vasilius onu şehit etti. Sultan bunu bilir. Saraydaki hain kim? Kim olduğunu öğrenemeden nikahdan kaçmış. Eğer hain sultanın buraya geldiğini imparatora söylediyse Vasilius bunu çoktan öğrenmiş demektir. Sultan tebdili kıyafet gezerken nereye gideceğini en yakınındaki birkaç kişiye söyler. Sultanın başına bir iş geldiğinde önce onların kellesi gider yani. Hainin bunu öğrenmesine imkan yok. Eğer Vasilius hana saldırırsa her şey biter Emir Saadettin. Mümkün değil. Sultanımızın zehirlenmesi de mümkün değildi. Sultanımız sarayda bir hain olduğunu neden bana söylemedi? Neden? Bana değil, sana güveniyorum. Sitem etmenin ne vakti ne de yeridir Emir Saadettin. Sultanımız zehirden kurtulsa bile alplerimin olmadığı bir hana Vasilius'un düzenleyeceği saldırıdan kurtulamaz. Gereken tedbirleri alasın. Bu sana son ikazımdır. Kapı. Burada bizi bekleyen bir zafer var Kulmaz. Şanlı bir zafer. Zaferin üzerinde de senin adın. Bizim adımız. Ulu çınarımızın gölgesi buralara kadar uzanacak. İsa'nın ruhu bizimle. Tanrı ordumuzu kutsasın. Efendim Türk beyleri hana doğru gidiyorlar. Vakit geldi mi Kulmaz? Ufukta bizi bekleyen zaferle kavuşma vakti geldi. Sultanın sadık beylerini böyle mi karşılarsınız asker? Ne oluyor?
varlıkları yerleştirdiği bütün obaların Türk beyleri Emir Saadettin'i görmek isterler. Haber edin. Bana da pazara da kimseyi alamayız. Emir Saadettin'in kesin emri vardır. Emir Saadettin'e diyesin ki Aslıhan Hatun Çavdarları temsilen buradadır. Türk beyleri de o da her şeyi bilir. Dediğimizi yapmasınız yoksa buradan ancak canımızı alarak gönderirsiniz. Bekleyin. Pazarın çevresindeki tedbirleri arttırın. Vasilius soysuzu her an saldırabilir. Emir Hazretleri, eğer böyle bir vaziyet varsa sultanı derhal handan çıkarmamız gerekmektedir. Sultanımız can çekişir bilmez misin? Bu haliyle nereye götüreceğiz? Ya yoldayken saldırıya uğrarsak? Siz benim dediğimi yapacaksınız. Sultanımız burada kalacak. Hanın civarındaki tedbirleri arttırın. Emredersiniz Emir Hazretleri. Emir Hazretleri. Türk beyleri geldiler. Lanet olsun. Bir onlar eksikti. Gönder gitsinler. Aslan Hatun ile Hayma Hatun da işlerindedir. Bizim buradan ancak ölümümüzü gönderirsiniz derler. La havle ve la kuvvete. Her şeyi bildiklerini söylerler. Sultanımızın burada olduğunu öğrenmişler. Of, tamam gelsinler. Ertuğrul Bey'im! Türk beyleriyle geldik. Yanındayız, bilirsin. Ana. Ne zaman yamacımıza gelsen başımızdan bela eksik olmaz. Bu defa da şaşırtmadı. Ebu Mansur'un sultanımız olduğunu hepimiz biliriz. Tıpkı Ertuğrul Bey'in masum olduğunu bildiğimiz gibi. Burada bulunan bütün beyler buna kanidir Emir Saadettin. Evet, Ertuğrul Bey masumdur. Derhal Ertuğrul Bey'i serbest bırakın Emir Hazretleri. Yanlıştan dönün. Bunu cüret. Devletin emirine ne yapacağını söylemek sizin haddinize mi düşer? Asker, muhafız. Hepsini pazardan atın. Karşı çıkan olursa gözünün yaşına bakmayın. Hayma Hatun. Aslan. Sen ne ettiğini sanırsın?
kadar imtina etmeyiz. Kan dökülecekse hepimizin kanı Ertuğrul Bey'imiz için fedadır. Ertuğrul Bey'i serbest bırakın. Emir Saadettin. Maşallah. Sıhhattesiniz. Çok şükür. Ertuğrul Bey'in beni zehirleyebileceğini nasıl düşünürsün? Uç Bey mi? Bu toprakları gözümü kırpmadan emanet edeceğim Yiğit Bey mi? Bu muameleyi nasıl reva görürsün? Derhal onu serbest bırakasın. Derhal! Hemen yanıma gelsin. Asker. Ertuğrul Bey'i serbest bırakın. Tez buraya gelsin. Beylerim. Yiğit Türk hatunları. Buyurun. Sultanımız seni görmek ister Ertuğrul Bey. Sultanımızın ahvali iyi midir? Türk beyleri geldi. Onların yanındadır. Çok şükür. Bir kez daha Ertuğrul Bey'in ne kadar çok sevildiğini, sayıldığını siz beylerim sayesinde görmüş oldum. Emir Saadettin başıma gelen hadiseden ötürü telaşa kapılıp haddini aşmıştır. Ertuğrul Bey'in masum olduğunu bilirim. Sultanım. Gel Ertuğrul Bey. Oturasın. Çok şükür saatiniz yerindedir sultanım. Hala nefes alabiliyorsam, hala bu yiğit beylerimle birlikte oturabiliyorsam, bu İbnül Arabi ve senin sayendedir Ertuğrul Bey. Emir Saadettin'i sana reva gördüğü muameleden ötürü affetmeni isterim. Peki bu işi kim yaptı sultanım? Zehrin nerede girdiğini bilmiyorum. Belki de hana gelmeden evvel. Zehrin sultanımızın vücuduna ne vakit girdiğini hiçbir vakit öğrenemeyeceğiz. Lakin sultanımız onu sevenlerin hayır dualarıyla ve vücudunun kuvvetiyle kurtulmuştur. Eyvallah. Çok şükür ki bundan kurtulduk sultanım. Lakin bir tehditle daha karşı karşıya olduğunuzu bilmenizi isterim. Neden endişe edersin Ertuğrul Bey? Basilius. Mutlaka sizin Hanlı Pazar'da olduğunuzu öğrenmiştir. Ben tedbir aldım sultanım. Eğer bir saldırı olursa, handaki muhafızların ve askerlerin sayısı saldırıyı göğüsleyebilecek yeterlilikte değildir. Sultanım.
Sultanım, Karacahisar Kalesi'ni gözetleyen muhafızlarımızdan mühim bir haber geldi. Ne görmüşler? Anlat. Sultanım, Vasilius askerleriyle beraber kaleden ayrılmış. Hanlı Pazar yakınlarında bir tepede karargah kurmuş. Bir kez daha haklı çıktın Ertuğrul Bey. Eğer saldırı olursa mukabele edeceğiz. Beyim. Hamza alplerimizle han yakınlarında senden emir bekler. Eyvallah Turgut. Sultanım müsaade ederseniz bir diyeceğim daha vardır. Vasilius, konuşurken Ebu Mansur ve adamlarının kim olduğunu gördü. Şimdi de handan çıkarken görürse peşlerine düşecektir. Müsaade buyurursanız muhafızlarınız hanın emniyetini alsınlar. Çavdar Obası'na ve Kayı Obası'na haber salıp destek isteyelim. Siz handa emniyette olursunuz. Alperim ve ben sizin giysilerinizi giyip handan yola çıkarız. Vasilius sizin kaçtığınızı düşünüp peşinize düşecektir. Bu da Alplerin hana gelip hanın ve sizin emniyetinizi almaları için gerekli vakti sağlayacaktır. Vasilius peşimize düştüğünde sizi sağ komayacaktır Ertuğrul Bey. Devletimiz ve sultanımız için canımız her daim fedadır sultanım. Han yakınlarında olan alplerime haber salacağım. Beni Kuzgun Vadisi'nde beklerler. Handan çıktıktan sonra Vasilius'u Kuzgun Vadisi'ne çekeceğim. Nihayet beklediğim gün gelmiş olacak. Vasilius'un kellesini alacağım. Nizamı bozmayın! Hanın etrafını kuşatıp emirlerimizi bekleyeceksiniz. Okçular hemen arkanızda olacak. Kaçacak hiçbir yerleri yok. Sayılar bizden az. Ancak her ihtimale karşı orada bir birlik asker bulunduracağız. Okçular da burada. Bizi koruyacaklar. Hanın etrafını da sarmadan başlamayacağız. Rüzgar gibi sessiz ve güçlü olacağız. İlk saldırımızda sultanı kaçıracaklardır. Onu bana bırak. Sultanı sağ yakalamak istiyorum. Ya Ertuğrul? Sultanın çekeceği işkenceleri kendi gözleriyle görsün isterdim fakat o kadarına bile tahammülüm yok. Ölecek. Nasıl emredersiniz efendim? Askerlerimiz hazır efendim. Emirlerinizi bekliyorlar. Güzel. Güzel. Sultan Alaaddin imparatora hiç benzemiyor. Ne kadar cesur biri. Öyle çıkıp gelmesi akıl işi değil. Sultan tebaasıyla bir olmadıkça sultan değildir Hafsa. O bizdendir, biz de ondan. Lakin bu vaziyetin getirdiği tehlikeler vardır. İşte biri de ortadadır. Ertuğrul Bey masumdur. Bunu herkes bilir. Sultanımız gözlerini açtığı vakit o da bunu söyleyecektir elbet. Ya açamazsa? Ağzından yel alsın Hafsa. Güçlüdür o. Kalkacaktır ayağa. Ayağa kalkamazsa işte o vakit hepimizin akıbeti belirsiz olur. Hatun
mübarek olsun. Kılıcınız keskin, atınız eşkin olsun. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Amin. Hakkınızı helal edin. Helal olsun Ertuğrul Bey. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun. Hatunum, evlatların otağda seni bekler. Sağ salim git. Zaferle dön inşallah evladım. İnşallah ana. Allah yar ve yardımcınız olsun Ertuğrul Bey. Zaferle dönmeniz için dua edeceğim. Allah sizi muzaffer kılsın. Amin. Haydi gidelim Alper. Gün Vasilyos'un son günüdür. Şerlerin defolup hayırların fetholunacağı gündür. De haydi. Vakit geldi askerlerim. Vakit gerekirse imparatorluğumuz için ölme vaktidir. Çok yaşa Nikea. Artık acımak yok. Acımayın. Ve asla unutmayın. Ya Nikea var olur ya da biz yok oluruz. Efendim, Ne var? efendim sultan muhafızlarıyla Hanlı Pazar'dan 4 nala yola çıktı. Ne diyorsun sen? Gözlerimle gördüm efendim. Ertuğrul da yanındaydı. Burada olduğumuzu biliyorlar Vasilyos. Sultanı kaçıracaklar. Ya da bu Ertuğrul'un bir oyunudur. Ne olabilir? Ondan her şey beklenir. Doğuyu bu kadar erken bitirip gittiklerine göre bir telaş var demektir. Daha fazla beklersek elimizden kaçıracağız. Ne yapmamızı emredersiniz? Askerlerin bir kısmı burada kalacak. Sen de başlarında olacaksın. Her ihtimale karşı arkamızı kollayacaksın. Ben peşinden gidiyorum. Anlaşıldı efendim.
değiştir. Eyvallah beyim. Herkes ne yapacağını biliyor.